Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. About 2 weeks ago, some very senior person, I suppose was in from your government, sent out messages that the road from Chiweta to Karonga was fully repaired and no problem at all. I would like to request you, Mr. President, not to use that information in your campaign because you might be accused of telling lies. So please don't. I would like to make this to remind the MDF of the instructions. I hope they learn this in their training, that nobody in this country is above the Constitution. That in this country we are not ruled by a military junta, but we are ruled by a democratically elected government, which serves the people under the rule of the people, the big rule, namely the Constitution. I suppose you also have been taught that nobody is allowed in this country to carry out or impose punishment, extrajudicial punishment on anybody. Vasirikari vitu muli vantu wa mpurupuru chomeni. Ifyo mukachita kwa kasasire ni mpurupuru. Mukawaderera vantu wakasasire choka wanani bamama wale wakana vigero na mtiku. Nichifuka mukawachitira vintu ivi. Muleke mpurupuru za mtundu uu. Pala muli wanaruminati, murute kugoma uku. Mwakumana wa nyino wa M23 mwampenka kula. We cannot accept this. Chaka hicho tikapulika kuti wanyaki wa imwe, tikapulika wakampekesera. Kuchirumba, wakaimika rore, na upalira abantu wagawani sikaba za muntu mama imoso. So nsona hapa tapulika mpekesera za utu wa immigration imosa wawili mkawakora makora cha kura kuruesha. Not at all in this country. We are not under a military junta. Not even President Chakwera there is above the constitution of this country. Even the Chinese who are building the road, when they see a structure very close to the road, they pay the owner of the structure and pull it down. Imwe mwauta uko kutema ntwachi za wantu uko chanyumba za wantu. Hivyo yai. Pala wantu anampaleanipo, ndampaleani mwanya unu ndati muswarani rumono. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.